Tei joto dogan pat di tongnai rokno ang khwna salsa norok dogan riyaui chini choba o nokhorna bai ang khabai khubai kobokjago. Chini khwna choba belai kotor choba, chini je first chwng 12 ghonta bondo khaiya thang tongo khwna. Aboni bagwi ang o amchai joto tei bukhuk songno ang norokno bondo manina bagwi ang khabai khubai kobokjago. Tei chini Lembucherra o kaisa package, se kaba gathering kaisa kotorma khlaijaknai. O gathering khlaijakmani chini ektano karon, abo wngkha chwng chini Greater Tipraland ni bagwi chwng Delhi no phunuknai, chwng khwna sapung chini je manai soto tongmano chwng sanai chwng Delhi no phunuknai. Aboni bagwi o amchai joto tei bukhuk songno khwna jotono chini choba phai manjak phaina bagwi ang khabai khubai kobogwi kwlangjago. Belai belai hambai. Shonibarni din chini Bubagrani dagimung bai ADC area no kitingwi 12 ghontani bon khaklaijakha. 12 ghontani bon khaklaijakha. Ang tabuk mana manini bagwi chini joto khabai khubai kobokjago. Tei bondoni logi logi chini Khaika Bubagrani dagimung bai. Phungni 6ta jora, 6:30 jora. Khlaimung khwna 30 tarik September 2023 Shonibarni din Bubagrani dagimung bai ADC area no kitingwi salsa haino phungni 6ta ni simi 6:30 jora 12 ghonta bon narwkjakha. O bon no palon khaina bagwi o amchaini khajang takhuk tei bukhuk ang khabai khubai kobokjago. Tei oboni logi logi chini Lembucherra o chwng kaisa. Hambai, puilano sarik jorao media takhukno. Khwnani chini je obo ADC area no je Bubagrani bisingtwi khlaiwi chwng je Greater Tipraland ni bagwi chwng khwna obo bon dakukjak tongmani. Chwng obo khwna Lembucherra o chwng oro Lephunga tei ongko Bamutia abo miliwino chwng khwna oro bon palon khainai. Hinkhe jotono chini YTF hindi, okra rokni dol hindi, bwrwi bodol hindi, chwng jotono kwchang kwchang khaino chwng o bonno palon khainai. Tamni hinba chwng omo to kebo bai walainani ya. Chwng obo chini manthai, chini odhikar, chwng abo sana si thango. Aboni bagwino ang jotono no chini bwrwi rokno koinai, tei chini chwla bwsarokno bo koinai, okra rokno bo koinai, jeno o bonno kwchang kwchang khlaiwi chwng jahate success khai manani, abono ang jotono thani koimung narago. Step bo hai khe naharmung tongnai bondo kitingwi. Hambai sana jorani media rokno. Norok jotono sai mano, chwng khwna chini Tiprasa rokni je Greater Tipraland ni demand no twino chini khwna movement wngnai, chini o movement Delhi jora sogwina bagwi tongnai. Tai aboni bisingo no norok sai mano chwng khwna je 2 nong Mohanpur ni under o ADC area tong tongmani, plus aboni logi logi 3 nong Bamutia bo tongnai je Tiprasa amchai khopjak, abo, tai aboni logi tongnai chini Wakhinagar bo manjaknai, Wakhinagar bo phainai, Lembucherra bo picketing wngnai. Abo chwng sudu matro buma bodol ya, chini youth bo tongnai, chini Tipra tongnai, tai aboni sathe sathe joto Tiprasa rok, chini obo chini kunu party goto demand ya, chini obo kaisa jati goto demand se, oboni bagwino joto Tiprasa rokno ang koina muchungo, chini khwnani o chini Tiprasa rokni demand no successful khlaina bagwi joto chini Tiprasa takhuk tei bukhuk song chwngno sak baksa khai, phan baksa khai logi rwna bagwi ang koio. Sajingo kisa tak swkang nukha saklaijak kwlangkha, obo hai khe bo kwchang tong kwchang tongwi tei joto kaham khe mana bagwi. O saklaimung biyang biyang khe rijak kha? O saklaimung joto Bujongnagar, Wakhinagar khobwino saklaijak kha obo, tai aboni sathe sathe 3 nong Bamutia ni under o bo saklaijak kha. Chwng khwna jotono chwng kwchang kwchangni bisingtwino o bondo dakungmani no pairwnani chesta khlai lainai, tai obono chini chaitokmung tongnai. Chini o khwnani movement ni twinai ta kaisa ang saklaino muchungo, chini joto bukhuk juksongno chwng khwna Aswk din to chwng jotono bwrwi rok chwng nok nukhungno naiwi nai, chini bwsa bwtwi rokno naiwi nai, naithok khe sajagwi jehetu chwng tubui mano hwnkha khe khwnani chini o movement no bo chwng jotono nangkha hwnkhe langa horwi tei rwsami twi phano chwng chini o choba no khlai lainai tei successful bo khlai lainai o choba.